รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, Bukit Tairat. Now today we will be taking a look at some paper art and we'll learn how to make beautiful flowers out of ordinary paper. And the person who will be showing us how to do this is internationally known. So let's go now to English Magazine. For today's English Magazine segment, I'd like to introduce you to Punyawi Iamsakun or Kamal, the founder of My Friend's Wedding and Thai Paper Art, a company that creates beautiful, high-quality paper flowers that have become well received by a wide range of customers. ก็มีช่วงเมื่อประมาณ7 ปี 8 ปีก่อนเนี่ยได้มีโอกาสช่วยทำงานแต่งให้เพื่อนตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำดอกไม้กระดาษค่ะแต่ว่าก็จะเจอปัญหาในการตกแต่งงานเนี่ยอย่างบางทีเจ้าสาวเจ้าบ่าวเขาจะมีธีมอยู่ในใจว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้พอมาดูตามร้านที่เขามีอุปกรณ์ให้เช่าหรือว่าไอ้ที่ตามโรงแรมตกแต่งเนี่ยบางทีก็ยังไม่ตรงกับที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องการซะทีเดียวก็จะไปเจองานแฟชั่นแคทวอล์กของ Chanel ปี 2009อันนั้นเขาตกแต่งดอกไม้กระดาษทั้งแคทวอล์กเลยเป็นสีขาวแล้วก็รู้สึกว่าแค่กระดาษเนี่ยที่เราปกติจะรู้สึกว่ามันธรรมดาไม่มีมูลค่าอะไรพอมาผ่านกระบวนการในเรื่องของการใส่ทักษะฝีมือเข้าไปเนี่ยมันทำให้ดูมีคุณค่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมามากเลยแล้วก็มันรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นกระดาษมันจะรู้สึกปลอดภัยและเป็นมิตรแล้วก็พอมาใช้ในงานตกแต่งมันรู้สึกนุ่มนวลแล้วมันรู้สึกใช้คำว่าเป็นมิตรดีกว่าค่ะเป็นมิตรนอกจากดอกไม้คือเราก็สามารถเอากระดาษนี่แหละมาทำเป็นดอกไม้แล้วก็ได้ทุกไซส์ที่เราต้องการทุกสีด้วยค่ะ Kamal uses 100-pound paper to make paper flowers because it's inexpensive, good quality, and can be stored for a long time. When making flowers out of paper, she makes use of the special qualities of paper. Paper keeps a memory of each fold, wrinkle, bend, or roll. Flowers that are layered create shadows. ก็อย่างเวลาทำแบบงานขึ้นมายกตัวอย่างค่ะอย่างงานนี้ทำเป็นสวนเป็นอุทยานดอกไม้สวรรค์ก็จะมีเทพเจ้าแห่งความรักที่ว่าจะเป็นโจทย์ว่าเราต้องทำแต่งสวนเนี้ยก็จะรีทัชตัวนี้เข้าไปเพื่อที่ว่าวางไว้ก่อนแล้วเราก็จะจัดดอกไม้เข้าไปถ้าให้ดูงานง่ายนิดนึงก็จะมีสเกลคนไปเทียบว่าเนี่ยคนแต่ถ้าสูง170 เซนอยู่ในงานเนี่ยมันน่าจะเป็นสเกลไหนเมื่อเทียบเวลาเข้าไปถ่ายจริงเนี่ยดอกไม้เนี่ยปรับขยับใบอันนี้ก็จะทำให้พอลูกค้าเห็นอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดสินใจได้ง่ายแล้วเขาต้องการเพิ่มลดตรงไหนหรือว่าใช้พื้นที่ดอกไม้ขนาดไหนค่ะเพราะอย่างแต่ละงานเนี่ยชนิดดอกอันนี้เขาจะเน้นโบตันพอเป็นโบตันปุ๊บเราก็จะอย่างภาพพวกดอกไม้พวกนี้ค่ะเป็นดอกไม้จริงที่เราทำแล้วงานหนึ่งแล้วเราก็มาปรับสีใช้กับเป็นตัวอย่างงานถัดไปได้อันนี้คือเป็นพวกอย่างเงี้ยเป็นดอกไม้กระดาษทั้งหมดค่ะ
พวกนี้คือดอกไม้ที่ทำจริงแล้วก็ที่เราทำเองก็มาไดคัตแล้วก็ปรับสีสมมุติอย่างในการปรับสีอะค่ะถ้าสมมุติลูกค้าอยากได้ดอกไม้สีเขียวสมมติวิธีปรับสีง่ายๆก็เนี้ยค่ะปรับโทนมันปรับเห็นไหมเขียวละก็คือดอกไม้ที่มีก็มาปรับเฉดสีได้ค่ะอันนี้ก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะ Thanks to her experience and the diverse kinds of jobs she's done, now Kamal can easily see what may be a problem and then fix it. Even for jobs that need very large flowers or very small flowers. ข้อดีของพวกดอกไม้กระดาษเนี่ยนอกจากขนาดใหญ่มากๆแล้วเนี่ยที่เคยทำงานมาก็สมมุติว่าเป็นอย่างร้านจิวเวลรี่บางทีเอาไปแต่งดิสเพลย์เล็กๆเนี่ยเขาต้องการงานที่ละเอียดก็อย่างดอกไม้กระดาษเล็กๆที่เคยทำเนี่ยขนาดเล็กๆเลยนะคะขนาด1 เซนติเมตรอย่างเงี้ยก็เคยทำเพื่อไปประกอบกับพวกจิวเวลรี่ที่โชว์แล้วถ้าอย่างดอกละเอียดเนี่ยมันก็จะมีทำอย่างอื่นได้อย่างในงานแต่งเนี่ยทำเป็นช่อข้อมือเข็มกลัดแล้วก็สามารถทำเป็นขันหมากที่เป็นกระดาษได้ด้วย Due to her vision and unending creativity, Kamal's work is outstanding and it's been well received by customers both in this country and in other countries. ก็มีอย่างงานที่ติดต่อมาจากต่างประเทศก็มีอย่างไปเซี่ยงไฮ้อะค่ะเมื่อประมาณ2 ปีก่อนห้างTimes Square ที่เซี่ยงไฮ้ติดต่อมาให้ไปเหมือนกับว่าจัดงานดอกไม้หน้าห้างเนี่ยอยู่ตรงเป็นเทศกาลวันแม่ของเขาก็ทำดอกลิลลี่ขนาด5 เมตรสำหรับติดตั้ง outdoor อันนี้เราก็ได้ทดลองเรื่องใช้วัสดุที่ทนอากาศทนน้ำได้ก็นอกจากกระดาษเนี่ยเราก็เลยไปทดลองอย่างอื่นอย่างพวกแผ่นยางแล้วก็พวกโครงสร้างเข้ามาก็ได้ทำงานกับทางเซี่ยงไฮ้ด้วยที่ว่าเขาจะมีโครงสร้างมาแล้วเราก็ไปเหมือนปิดผิวแล้วก็ตกแต่งที่เป็นสวนดอกบัวตันหน้าห้างค่ะงานยากนี่น่าจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดของเวลาค่ะอย่างบางทีสมมุติว่าติดตั้งงานในโรงแรมหรือในห้างเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปติดตั้งบางทีเขาต้องการงานขนาดใหญ่หรือว่าพื้นที่ตกแต่งเยอะๆแต่มีเวลาให้ติดตั้งกลางคืนหรือว่าแค่คืนเดียวเพราะฉะนั้นคือต้องระดมทีมที่มีความสามารถเข้าไปจัดการกับเวลาตรงนั้นให้ทัน ดอกไม้ที่ทำนะคะทางข้าวเม่าเนี่ยทำได้หลายชนิดมากวันนี้ก็จะมาพาทำดอกไม้ที่สวยแต่ว่าทำง่ายๆอยู่อย่างหนึ่งก็คืออย่างดอกลิลลี่
Wow, these are so amazing. And who would have thought that just normal pieces of paper can be transformed into beautiful works of art? So the next time you would like to transform your office or home or party, you can try decorating with paper flowers. And now it's time for English Club. And our next guest has done it all from hosting, acting, modeling, translating, you name it. Let's go now and meet my friend Jet Gunther in English Club. สวัสดีครับ Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatham Piamsambun. Today I'm joined by a very special guest because he is an MC and a professional when it comes to English translation. So let's get to know more about today's special guest. Please welcome Mr. Jet. สวัสดีครับ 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 So before we talk about your career, can you please introduce yourself to our viewers? Sure. Well, hello everyone. It's great to be here. So my name is Jet Gunther, and as Tot said, I currently work as a freelance translator, interpreter, and event MC. Right, so talking about being an event MC is not an easy job, and it's a job that many people dream about, especially if they like to go on stage or work in a freelance kind of environment. How did it all start for you? So for me, well, I started in the film industry. I worked behind the scenes, and then after that, I was told that I should probably audition for TV commercials and also for news as well. Right. I had more interest in working in news than I did in film. Right. So then I knew a friend who introduced me to Radio Thailand. So I began working as a radio anchor first. So I wasn't on TV at all. At the time, I was extremely scared about going on live, being on camera before, which is, by the way, very normal. You know, everyone is afraid of being on camera. Of course. You just got to get used to it. And the way I got used to it was not having a camera first, but getting used to reading from a script, speaking clearly, getting used to being on air live. So I did radio for about almost more than a year before I transitioned to video anchoring. So one thing led to another, and you began by step, right? Step by step. It was, I mean, I'm summarizing here, but it was actually a very long process that took actually quite a few years. Can you talk about how you had to fight through all the struggles and obstacles to come to where you are today, being one of the best MCs in Thailand and, you know, working in TV, commercials, all the struggle that you had to go through, all the setbacks? Thank you. I'm not sure if I'm the best MC, but I try my best. One of them. Okay, I try my best. So I think my biggest struggle is actually I was a very shy person, right? But I saw the whole career as a challenge to myself. Right. So, you know, you have to, I think first of all, you have to come to terms or admit to yourself that, all right, you're not as good as you want to be yet. You're going to start at, let's say from a scale of 0 to 10, let's say you're at a 5. Right. So you're like, all right, I'm at a 5. In order to get to 10, I have to practice a lot. So it means you need to accept that you're not that good, but do it anyway. So when I auditioned for radio, for example, I still had flaws. I was still nervous. I still, you know, was reading certain things in an incorrect way, but they gave me a chance, and I gave myself a chance to really develop my skills. And I think the most important thing is the practice when you're actually doing it. By doing, like, it's a completely different thing to be rehearsing at home and trying to read and trying to record yourself. But when you're in the studio, when you're live, like even right now, when the cameras are going, that's a completely different world, and you have to get used to that, and that's the real practice. So just keep on doing it. And it's also important, feedback is also very important. Right. Another thing that's difficult for a lot of people is to hear criticism of yourself. Of course. Right? So sometimes it's through other people watching it and critiquing it, either the people at the show or me myself looking at the footage afterwards and realizing, okay, maybe I should change my pacing or my wording, something like that. So
keep on doing it, but also keep on developing this cycle of feedback as well. That's very important. Wow, that's great. And before going on stage or before going live on radio, on TV, what kind of preparations did you have to do? Well, there is short-term and long-term preparations. Of course. I guess short-term is you need to be diligent. You need to do as much homework as possible about, you know, what you're doing. So let's say if I'm doing news, I would come like at least an hour in advance and I'd read through the whole script to underline, you know, key important parts or get spellings correct. Basically, don't have any surprises. So that's short-term preparation. Long-term, and this sounds really weird, but like I actually do this is I meditate, and meditation helps you come to terms and deal with your emotions better. So let's say you're nervous before you're going. When you meditate, meaning for a long time, you come to understand your emotions better, and you realize it's normal. You know, you're a human being that has different kinds of emotions, and there are ups and downs, but you can still, it'll all be okay. So that was a long-term preparation I do, where if someone is, if you're a very shy person or you get very easily excited or nervous, I actually really recommend meditation. That's a good mental preparation for someone who wants to do something that they're not comfortable doing. So talking about the preparations and skills, we know the short term, long term. Now talking about your experience of being on TV, being an MC, why do you love this job so much? Even as a radio reporter, news anchor, MC. Well, I mentioned earlier that I was more interested in being a reporter than being an actor or whatever, because of the content itself. I liked the concept of, you know, me myself being informed about the news and also conveying what's important to people. So that was one aspect. I liked that journalism aspect of it. I also saw it as a personal challenge. It was something that I had potential. It was rough potential, meaning I had the language skills. Right. I look okay on TV. I'm pretty presentable. So there is potential there to be developed. But then there's also stuff to overcome, like my shyness or, you know, using your voice, pacing, all like that. So I saw it as an overall challenge for myself to do, and I personally like challenges. So it was, that's kind of why I enjoy it. Where and also like the feedback, I feel like you need to constantly be growing. Our TV program concentrates on English, and if I was to close my eyes, you are a native speaker. Okay. There's no doubt about that. Yeah. But you were born in Thailand. You grew up in Thailand. So we want to know, how can Thai kids develop their English skills even though they're in Thailand? Actually, that's a really good question, and I would give the exact same advice that I just mentioned earlier about with practicing with news. You have to do it. You know, if you're at home watching YouTube videos of English, watching movies, that's good, but it never compares to actually going out and talking to a foreigner, an English speaker. You have to use it, because it's then when you're put on the spotlight and then you realize what your mistakes are, you get immediate feedback, you know, and believe it or not, a lot of foreigners, they're very impressed that you're trying to speak English to them, and if you're, you know, speaking incorrectly, they'll correct you, and you know, it's a good, and you can teach them Thai too. You know, it's a mutual thing. So my advice to them is you absolutely have to use it in your daily life. If you want to be good at English, you have to set a goal to yourself. Okay, if I want to be good at something, I have to do it every day. So which means that I need to use English every day. It's like a muscle that you need to develop and strengthen all the time. So you feel that listening alone is not enough. You have to actually try to engage and interact with foreigners as well to be good. Well, listening is important too, but that's the first step. You know, as children, we listen first before we spoke, right? So that's very important. Yeah. So it's important to listen, but I think the next step, as important, is to actually use it. So I think in the future, I think I would like to be maybe the face or the representative
of some kind of cause or ideal that is good for the world. You know, like sometimes like you see with some actors, Hollywood actors, they're like they're the brand ambassador to a certain cause. Right? Absolutely. I think I would like to do that because I haven't really focused. So this point in my life, I've been focusing on myself, meaning trying to develop myself, my career as a person, trying to make money, make a living. I think once everyone reaches a certain point, you'd start to ask yourself, like, what can I give instead of receive all the time? So I think that would be, you know, what I'd be pondering about in the near future of how can I utilize my strengths and contribute in a better way. Okay, Mr. Jet ขอบคุณมากๆนะครับ It's my pleasure to be here. Thank you. We are really happy to have you here because we have one of the best native speakers here on our TV program giving us motivation on how to be great at English, MC, and everything else that you want to do. But we'll see you next time. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Jet is very talented in many ways, and to achieve this kind of success, you have to work hard and be very determined. So keep up the great work, my friend. And now it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสีตาค่ะ กิฟจิตตสุพานค่ะพี่ปุ๋ยค่ะกิฟไปได้เสื้อมาตัวหนึ่งค่ะ นี่เสื้อมาตัวหนึ่งเหรอคะ ค่ะเสื้อตัวนี้สกรีนว่า keep calm and carry on ค่ะ โอ้ยกำลังฮิตกันเลยเนาะ ร้านนี้นะคะเสื้อทุกตัวของเขาจะสกรีนคำว่า keep calm หมดเลยค่ะ ใช่สิเพราะเป็นประโยคที่ฮิตมากแต่ว่าเสื้อที่น้องกิฟได้มาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นสำนวนที่ฮิตที่สุดค่ะ หรอคะ ใช่ค่ะ แปลว่าอะไรคะ keep calm ก็คือการตั้งสติค่ะอย่าตระหนกส่วน carry on ก็คือการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ ก็คืออย่าตระหนกนะดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ แล้วมันมีที่มาที่ไปไหมคะ โอ้ยน้องกิฟเป็นคำถามที่ดีมากเลยเนี่ยเป็นมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยนะ โอ้โหนานมากเลยนะคะ นานมากค่ะถ้าพี่ปุ๋ยจำไม่ผิดเนี่ยคือปีพศ 2482 ค่ะคือสมัยนั้นเนี่ยรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาต้องการจะให้ประชาชนเนี่ยมีกำลังใจที่ดีก็เลยสร้างโปสเตอร์ออกมาค่ะแล้วก็เขียนว่า keep calm and carry on ก็คืออย่าตระหนกไปถึงแม้เราจะอยู่ในสงครามให้ดำเนินชีวิตต่อไปจิบชากันต่อใช่คนอังกฤษเขาก็เลยแบบได้ชื่อว่าโอ้โหแม้กระทั่งแบบระเบิดลงตุ้มๆแต่ก็ยังแบบจิบชากันได้ค่ะค่ะพี่ปุ๋ยคะกิ๊บมีคำถามหนึ่งค่ะเสื้อตัวที่กิ๊บได้มาเนี่ยมีสัญลักษณ์มงกุฎอยู่ข้างบนถ้อยคำนี้ด้วยค่ะมงกุฎเนี่ยนะคะเขาจะหมายถึงการที่เขาจะออกคำเหล่านี้นะคะออกในนามของพระมหากษัตริย์แต่เป็นการสื่อสารจากรัฐบาลนะคะสู่ประชาชนแต่สมัยนั้นเนี่ยเป็นยุคของพระเจ้าจอร์จที่6แห่งราชวงศ์ทิวดอร์ค่ะของอังกฤษใช่ค่ะมงกุฎนั้นก็คือเป็นสัญลักษณ์สื่อแทนราชวงศ์ทิวดอร์นั่นเองค่ะโหพี่ปุ๋ยรู้จริงรู้ลึกจริงๆนะคะจริงค่ะวันนี้ข้อมูลเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆเขาก็จะมี keep calm อย่างอื่นนะ keep calm and have coffee keep calm and have cupcake อะไรอย่างเงี้ยก็มี keep calm and watch English Corner ค่ะ Oh that's very good ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ตอนนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่กับ English Corner ครั้งหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Well, I hope you enjoyed today's show, but unfortunately, it's all the time that we have. If you have any comments or suggestions you would like to give us, please send it to the address on the screen. I'm your host, Bukit Tairat. See you next time on Hello English. สวัสดีครับ